party politics bono iga omugusio mungai yuri okwero kegetingi nyeke ngai igata kere gotoka ase Jubilee ekiagera ntwe tokobwatia omuntu omonogeri itogusi tiga nabantu abakwero kabanogeri bagusi omonogeri bono iga things are just umuntu okorogwa Dr. Fred Matiang'i nero omonogeri ntonya kungaina na ntwa stories jinde oyo omonogeri garo omonogeri we party esapirong the party oyo bwato mugusi right now Fred Matiang'i nasi yes na to kogenda chitika chike ntuna to kwenda maria twakira umupiro oyo koire ticket yo bugavana nera to kubwatia nebya mebiga bya kurugusi buna UPA yes babwate democracy asata gite gwakira umuntu maitha bokumwakira no nyoro ODM munore minto simpale ODM na baba ndokonya bakumwakira no ODM but scorecard yaye telikoro karanga nechirigiri kubuya because report card yaya masoma mange ga irasi atuma ase maendeleo